o Jehova katapelo. Ke phahamisetsa mahlo a ka ho wena ya dutseng mahodimong. Bona jwalo ka mahlo a batlanka ha tadima matsoho ha bedi ba bona. Le mahlo a lekgabunyane ha le tadima letsoho la mofumahadi wa lona. Le rona hoseng ona ke ka hoo re reng re laletsa mahlo a rona dithabeng. Mme thuso ya rona e tla tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe, mme a boloka nnete ka ho sa feleng. Amen. Phutheo e halalelang a keleno mohau le kgotso ke modimo wa rona le ntata rona le morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Karo kerekena ha re kena hoseng ona re kena ka mantswe a reng glory to God, glory to Jehovah, glory to Messiah. Because we are who we are because of the glory of our God, who has glorified all the nation. Amen. Sengwana a ke re memeng Jehova ka o bina Hosanna 3:8 mamela mantswe a matle a binwang ka sebakeng. Na se a mangeloi a ahileng ka kganyeng. Tlong lona batho phakisang. Tlong re bine dipina tsa moya, dipina tse halalelang. Dumelang Phutheo. Dumelang. Ha re tadima mo Pesalome wa mashome a mane le metso e meraro. Temaneng ya boraro le ya bone re fumana mantswe a reng. Romela lesedi la hao le nnete ya hao. Di tle di ntsamaise. Di nkise thabeng e kgethehileng ya hao le meahong ya hao. Ke tle ke finyelle aletareng ya modimo. Ho modimo o ko thabelang ka tlesemoloho ko binelang ka repa modimo e leng modimo wa rona. E wa tshwanela ho ba modimo a romele lesedi lena
gore tsebe o mo minela di arepa wa tshwanela o ba selemo sena se fela kampase ya bokhutlong re tsebe o ba le monyakallo o Jehova wa rona a re bine Hosanna 368 motse o re o tlholoetseng re se re o bona pijana le a marangrang a le teng o se o tlhahile wa kganya Kapere resere la copana bote date ore le zite e lo kisete di tura tla opela maosi motse ona o motle motse wa Jehova motse o re o tlholohetseng ke ka ho mopisaleme a tswelang pele o Psalm 95 ka mantswe a reng tlong re phamisetseng dipina tsa rona o Jehova le meho ya rona ya nyakallo o lefika la poloko ya rona re tlhaise ho yena ka dithoko re utlwahatse ditlhatse tsa rona ka difela pela hae Obane Jehova ke modimo e moholo ke morena e moholo ya fetang modimo yohle Jehova ke modimo o moholo ke obane re se re atumela ho ba haufi le matswalo a hae Kriste re se re atumela ho ba haufi le morena ke ka ho tshwanelang ho seni ona ha re minela Hosanna 251 haufi le morena le ha sefapano sena se tlisa ke ntse ke phehella ho ba haufi le yena
tselena la matlhoko ke tla be ke fitlhe kampo ke finyelle ho Jehova ho morena wa rona. Ke ka hoo Mopesalome a reng ho Psalm 108, ho Modimo pelo ya ka e tiile, ke tla bina dipina, ke tla bina dipina tsa thoko, le yona kganya ya hae e tla o roka phaphamang lona. Pelestalerina le harepa ya Jehova, ke tla tsoha e sa le ka mafube, ke tla o otlela tsona, ke o rorise wena Jehova hara merabe yotlhe, ke o binele harepa hara ditjhaba tsotlhe, hobane mohau wa hao o ntekane, hobane mohau wa hao o ntekane. Bomme a ke le dumedise Phutego.
Hoja Jehova a ntloetseng ke be ke le kae. Hobane ke Jehova wa lerato o ne a phakisa a ntubila a ntshwara ka phele. Ke ka hoo Mopesalome 105 a rorisa Jehova le rapele lebitso la hae. Tsebisang diketso tsa hae hara ditjhaba, mo roriseng ka dipina tsa lona. Le nahane mehlolo ya hae kaofela. Ithoriseng ka lebitso la hae le halalelang. Batjha, a ke le rorise Jehova good. Hoja ke sena wena he. Hosanna 253. Jwale nkareng wena a o se o nkgauetse. Hobane rato lena la hao more ke lona le ntlhotseng pelo. A re emeng re tiise bomong ba rona o Jehova. A re emeng ka maoto re tiise bomong ba rona o Jehova. O shushu ke a tseba o massive. I stand tall.
Hosanna 2-6 ke utlwa mothusi wa me a mpitsa ke mo latela. Verse ya pele le ya bobedi ya sefela seo. Mo Jehova a re biletsang teng re a dumela ebile re a mo latela. A re fumaneng kakaretso ya molao wa Jehova o tswa bukeng ya Mike. Kakaretso ya molao wa Jehova o tswa bukeng ya Mike chapter 6 verse 8. Mike chapter 6 verse 8. Hari fumane e balea ka mokgwa le tsela ke ena. Wena motho o tsebisitswe se leng molemo le seo Jehova a se batlang wena gore o etse se lokileng, o rate bogabane le o tsamaya ka boikokobetso le modimo wa hao. Wena motho o tsebisitswe se lokileng empa wa tswela pele a etsa sebe. Ke ka hore dumelang ho ba dibedi tene. Hosanna 1:1-4. Baratuwa ba morena wa rona Jesu Kristus. Ha Kriste a re tadima o tswa lengolong la hae epistoleng ya pele ya moapostola Johane, kgaolong ya pele o buisana le phutheo ya bana ba Israele. Bane ba kile ba ithetsa ba re ha bana sebe. Bua le bona ka mantswe a reng ha re rena sebe, re a ithetsa mme nnete ha eyo rona. Ha re ipolela dibe tsa rona, modimo wa tshepeya o lokile hore re tshwarele dibe tsa rona
mme re hlatswe bokgopo ba rona bohle. Ha re bolela hore ha re na sebe, re o etsa o leshano, mme lentswe la hona ha le yo ho rona. Ha re re ha re na sebe, re etsa Kreste o leshano. Hobane nna le wena re le batho, re emotse sebeng. Nna le wena re le batho, re sitilwe lerato la ho rata Modimo wa rona ka pelo tsa rona tsohle. Nna le wena re le batho, re ba fokolang, re sitwa ho rata baahisane ba rona, re sitwa ho rata bana beso, o sitwa ho tshwarela motswalle wa hao. Ke ka hoo hoseng ona ke tlo kopang e mong le e mong wa rona a ke a buisana le Modimo wa hae ka ho ikopela tshwarelo, ka ho etsa tumelo ya bokreste ka mantswe a reng, Hosanna 238, ke dimetse ho Morena, ke mo neile pelo ya ka, o innetse o mpoloka, ke mo rata bakeng lena.
Hallelujah. Hallelujah. Let's give God, let's clap hands for God. Hallelujah. Thank you. You must enjoy in the house of the Lord. Hallelujah. Massive. Wabana mama lomantia etsa tšeo tse re o kotsi. O na le motho thoko wena. O na le ba bang ba tle kerekeng a ba batle batho thoko bona bjala ka ntate Matlhare tše. A go mmotse gore o kgomaretse mang a o sa kgomarele Jesu. Are dumelang bana ba ntate ba keneng ka hare ho tempele ena.
Dumelang. Bontate dumelang. Bomme dumelang. Hi guys. How are you? Good, good. Lekgotla dumela. Bana ba tlase tsatsing lena ne le tsatsi la bona la bo qetela ba tla tlaseng hoseng. Jwale ba re ntate moruti ha teacher ya rona ilo toloka re kopa mo phamisa. Jwale ha ke tsebe le tlo mo phamisa kae. Ao. Oh, Modimo ya halalelang. Modimo yo ka lentswe le siko. O entse tse teng ka tse siko. Bane lentswe la hao e le lentswe le halalelang. O Modimo ya sa balweng ka mengwaha. Sengwana ke bitsa o wena Jehova. Ke re a ko nka huele Modimo ya ka ya ratehang. A ko hlakole ditlolo tsa ka tsohle o tlise mehauhelo ya hao e metle pele ho rona. Ke a dumela ba ke moetsa modibi e moso Jehova. Bane ke a tseba ditlolo tsa ka tsa molao. Ke a tseba Jehova o bane sebese pele ya ka mehla. Empa ke re a ko nhlatswe hle o ntlhakodise Modimo wa rona.
o phekole sebe sena se kgopo pele a sefatlho sa rona. Jehova ya halalelang, o seng ona, ke re wena ke o kene ka re o phuteo ena mmoloki wa rona. Re o bitsa thapelong ena, re tloho, o itshenole pele a rona Modimo ya halalelang, o tlose bobe botlhe. Ka hobane re a tseba, re tlhoka maatla a hao Morena. Re tlhoka maatla a hao ka phetlola sebe, Morena. Re a o bitsa ntata rona ditjhaba thapelong ena ya rona. O re ke o tlatse bana ba hao ka lesedi la hao, o ba tlatse ka lerato le tumelo ya hao, o ba tlise o ba matlafatse ka mahlasedi a bophelo ba hao. O re senolele sephiri kampo le kunuto la mmuso wa hao, o re phemise dibe tsohle, o tlose bofifi pele mahlo a rona. Mme o re etse hantle Modimo ya halalelang, o hlatswe pelo tsa rona kelellong ya hao Modimo ya halalelang, o dule lentswe. E re mohlanka wa hao Modimo ya halalelang, o dule lelemeng la hae. Ha ka sitwa ebe wena ya tla mo matlafatsang, ha tlholeya ebe wena ya mo tsamaisang. Ke o hleke bana ba hao, lentswe lena le jale ditholwana dipelong tsa bona, ho fihlela re tiana ha torompeta elela. Amen. Phuteo e halalelang, ntumelle ke o dumedise ka lebitso la mmoloki Jesu. Amen. Congregation of the Lord, allow me to greet you in the wonderful name of our Savior Jesus. Amen. Re leboha mohau le lerato la Modimo wa rona ha le boetse le re kopanya kajeno. We are grateful that we are meeting here today because of His grace and His love. Re a tseba re qetellong ya selemo. We know that we are towards the end of the year. Ba bang ba rona ha selemo sena se tshwasa re bile le diqabakebelo tseo re ratang ho ba di ka phethahala. Many of us, the year started, we had anticipations. Empa ba teng ba bo rona ba sa kang ba ba lehlohonolo selemong sena ha se